Hello guys, lamsogo norokno teisa. Lamsogo. Aro background o khorang ta phaidi. Ta phaidi. Tini do. Tini. Nwng vlog ma khainai sujak kok sai tongo. Guys, chwng tabuk. Ang khe iko reading ri rok hai to kanbai kha. Ang bo reading de hinse. Nwng ma thani. Loi swrwng tongo ni ada siya hai tamo. Amo do tam siya hai ya. Content di tongo, tamo siya hai se to kha. Nga chwng. Nwng chwng higa thani yang tei tabuk koita baji kha? Omo khai kaisa kaisa 10:30 baji tongo, kaisa kaisa naro nari, oro khai tamo. Nga chwng tei sakta tongwi thanglainai. Oro kaisa kaisa naro. Hingke ang to saya diba ani darang bwsarok phaijak hinwi, hingke borok bo tongo, hingke chwng thanglainai. Siya hai ri, ri kaka ang bai khano. Ang ga ta lakra ni bwskang se tongsa. Hingke jumper rok chumya kho ang, ri kanbai drop si guys. Game khorang bo khnai tongo, thwnglai tongo siya rok. Wow, buino siya rok hinwi kha bo pura ang se koi jati. Tam sanai? Mela o thangwi ang vlog khainai. Game copyright khlaiyo, video se khlaiyo. Oi. Oi. Oi, maki. Ang thuna muchung tongo, thunani. Ang sellers tongo, thuna muchung. Ang background ai ko, or se bisna asugwi siri tago ang bisna asugwi. Bini bodol gan gun pai thangbai kena. Gan gun off khari rwjak ang vlog khaina hinwi. Copyright phaina hinwi ni. Sitra mani abo khorang khna tongliya. Wow, M4 Glacier. M4 Glacier. Wow. Ekdom jan khan tong kho. My favorite gun. To ja khaino tong ble, tei sao to ble hai phano. Aw, sak tukuya ni kok sakana. Ma. Ang tukuoi. Hingke bo borok khe tukuoi, bwkhwnai rok suoi akonoi. Tong khana. Thaisingo thik se, twi bai kisa kisa situk rwkhe musiwi thok rwna thok khe ya. Bejati khai nai tong borok ano. Ani bwkhwnai eko serai serai wngjak, tini se su. Saijak. Borok bejati khai tongo ano. Teng, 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 teng. Phano je tuku baiwi mwkhango cream phulnamani phuljakya kho ba. Kisa mwkhang tamjani hai wng tong ta. Tei ang mwkhang to suliya. Kwchango tabuk. O saka no tei waisa latest thangjago nai. Cream. Makeup rok to khaiya. Aro borok makeup khai thani mela rogo ba Kailabari baiya. Oh ma, master man. Kharka na hari kharka. Kharka. Master babu wngkha. Wasui. In bai tin bai master babu. Muni kata. Ei, ri kane ni khe ri rok kaniya diba. Ma. Oi, ni mo ai. Yang ang kulai tong tamo. O bwrwi song khe simi se aswk borok kwrwi. Ayang bwswk khe borok bang, bwswk khe borok bang, guys. Tabuk sok bai jwng. Ko bui ayang mo. Bom sok lai tongo. Emon je borok bango, oro simi se borok kom wngwi hai se wngya da. Srap lai tongo, srap lai borok bangmani. Bwkhwnai rok abla jabla wng bai jak. Background o light phaimani bagwi bejal. Borok kwbangma do. Chilamu. Yang o hwnkhe simi se hok. Amtwi kha kisa borok kom wngkha aram nango. Chwng tabuk se jeswk gorok baiya kho yang yang. Phaising ayang bridge phaising thang paikha tabuk yang tei guri naigra na waisa. Ma, o jaga bir wngjaokha. Hello guys, ang mela o hinkhe vlog se khaijak liya. Tabuk se nogo sokbai, tabuk bwswk time wngjak. 4:30 baji tongo tabuk. 4 minute kom. Thuna muchung sukha. Gari o se muktwrwi lai haikha. Gari kasa haima se. Aswk aswk phaima se muktwrwi wng haikha. Bike aswk baji thang aswk phano maliya. Hwnkhe o jaga tang kisa phano vlog khaijak liya ang, abore a borok kwbang rogo vlog khailiya ta. Hwnkhe yang bisima rok bo salaijak, hwnkhe bo dora dukhu. Thanai thangkha. Mo mung kha ba abo thanai thangkha hin tongo. Rukjak ya. Rukjak ya. Rukjak ya. O je omo kwrwi da o uko o bukur asta asta. Bukur asta asta khugwi akonoi logo logo sokmani nigwi rwna ro. Ma. Bukur sono rukha ek tola. Munchla rugo. Bo odi wngkha re logo phalma nuk nukya na. Haini thwi kutung khiklai rikha hwnkhe karikha. Bujikha da? Hwnkhe karikhe abono tonwi rwo. Hwnkhe bui paina phaikha hwnkhe kisa sokpre papre khaikhe rohorkha ta. Mela thangmani kunu phano pailiya guys ang. Chami simi no paio. Manai pura dam dam hwnkhe ba. Hwnkhe chajaknai rok simi. Chowmein, egg roll, mogodam. Haiphano kunu phano chaimaya tak. Khwna pung si chanai. Thuna muchung lai juk sukha pura. Aswk khe ri khaklokna nango. Borok kwnwi bisna o hwnkhe chwng khe ha o. Khadok pai manjaya je gorib ja. Chubadi masa se. Khat pai maya. Tai kisa khat paina hwnmani. Mela sa berai di, borok borok khe rang subai di, hinwi comment khaijak phuru khe aswk kha. O mela thangkha khe le khub hajar hajar teka subai haikha. Bwswk teka bai ba, bai ya bwle rang. Kun si paya, tamno baina tong. Nwng abo ta nai nangkha ta. Ang vlog khai tong phuru rogo nwng sound kotor khe nai nangkha tamo. Mokan phaya bwle copyright. Bo phaikan tong, phaikan tong mo. Agini gan phaiya. Sisi, o borok. Hwnkhe tabuk copyright phaito phaiya te nwng background o aswk khorang kotor khe rwi tong nangkha. Hwnkhe chwng to tak thulaikha hwnkhe bwsaya bono phano phungo to. Hwnkhe chini nogo to awan chuan hinma rok buphuru no saimaya tabuk thukha hwnkhe. Thugra nangkha guys. Norok bai pore malainai khwnao. Khwna hinmaliya tini no hwnmankha hai ba. Tabuk 5ta se bajanai kha, 4:30 ni bising wng tongo. Hwnkhe. Hap hap se. Abono di. Thusinai. Phung kaham, guys. Phung kaham ya. Tak se thuma bwsa bai yakon bai mang suwi. Chowmein chagrana tak le. Abo thanda ni thokya wng tongnai. Si nogo to kunu rok phano khailaiya kho. Jotono mela thangma ba thumani bwsama se thajingo hwnkhe ba. Hwnkhe so norok bai next vlog o teisa malai phinai. Next vlog hwnkhe to hangrai ni hai sinai ta. Khaisinai hwnkhe omo logwi thangnai bwla. Hwnkhe alka kwtal vlog khaisinai ta. Oro bo thepai rikha hwnkhe mane teibo logwi thangnai hwnkhe norok bo naina seleng rwlak diba. Hwnkhe aboni bagwi ta. Hwnkhe sinogo kunu rok phano khaiya kho. Hwnkhe abagwi norok next vlog o se nuknai. Bye bye.